İs yapmayan özel cam kullanılmış şömineler ideal yanma, konfor ve verimliliği bir arada sunuyor. M-Design geliştirilmiş yanma tekniğine sahip şömineleriyle uluslararası prestije sahip DIN Plus kalite sertifikası almaya hak kazanmıştır. DIN Plus belgesi sadece yüksek kalite standartlarındaki ürünlere verilir. Bu belge en katı kalite standartlarına sahip kalite belgelerinden biridir. M-Design bu kalite belgesini alabilmek için birçok şartı yerine getirdi. Tüm şömine modellerimiz kanallardan geçen yanma havasını önceden 140 derece civarına kadar ısıtmayı sağlayan çift tavana sahiptir. Bu özellik otomatik duman çıkışıyla birlikte yanma sıcaklığını idealin de üstüne çıkarır. Bu bize düşük kalitede, hatta ıslak odun yakarken dahi avantaj sağlar. Paslanmaz çelik baca kapağı, alevlerin şöminenin içinde daha uzun süre kalmasını sağlar. Bu alevler camın ardındaki ikinci hava perdesinden tekrar beslenirler ve bu odunların tamamen yanmasını mümkün kılar. Kısaca söylemek gerekirse, bacada kurum parçacıkları oluşmadan yüksek verim. Tüm M-Design şöminelerde otomatik ayarlanabilir duman çıkışı vardır. Bu bacanın çekişine göre ayarlanabilir. Bu sebeple bütün şöminelerimiz her baca ve çekişe uygundur. Duman çıkışı aynı zamanda şöminenin içinde yüksek ısı, bacadaysa daha düşük bir ısı oluşmasını sağlar. Bu 100 derece civarında bir fark oluşturur. Bunun sonucunda daha yumuşak bir yanış ve daha yüksek bir verim sağlanır. İdeal yanma için bimetal yayların ve mıknatısların yardımı ile ateşin tümüyle otomatik kontrolü sağlanır. Yanma odasının çevresindeki paslanmaz çelikten ikinci bir katman daha vardır. Bu iki katman arasında hava akımının sürekli geçişi sağlanır. Isı odasında oluşan hava akımı cihazın alt bölümüne çekilir. Alt bölüme çekilen bu hava akımı iki katman arasında geçerek yükselir ve ısınır. Yanma odasının üstündense ısınan hava kanallardan geçerek odaya verilir. Bu doğal bir ısı döngüsüdür. Bu döngü fan kullanılarak daha hızlı hale gelebilir ve evler daha hızlı ısı veriminden faydalanır. Fan, şömine montajının sonunda şöminenin alt kısmına monte edilir. Bu sayede sonradan da şöminenize fan takılması mümkündür. Ateşin çevresinde izolasyon yuvaları bırakılmıştır. Bu dayanıklı izolasyon levhaları ateşin izole edilmesini kolaylaştırmaktadır. Sizin şömineniz son teknoloji ürünüdür. M-Design şömineleri eksiksiz ve mükemmeldir. M-Design şöminelerin yanma odalarının tamamı 4 mm kalınlığında korten çeliğinden üretilirken çoğu üretici 3 mm kullanmaktadır. Bu özellik ürünlerimize daha uzun bir kullanım ömrü sağlamaktadır. Şömine bütünüyle yerleştirilse dahi sürgü mekanizmasının tamamı sökülebilir ve yerine geri monte edilebilir. Güçlü yapısı sayesinde sökme işlemi aslında tamamıyla gereksiz olsa dahi burada da hiçbir şey şansa bırakılmamıştır. Güvenli bir şekilde şöminenizden keyif alabilmeniz için size kapsamlı bir garanti sunuyoruz. Şöminenizin tadını çıkarmayı hak ediyorsunuz. Bu nedenle M-Design her şeyi sizin için düşündü. Şöminenin asansör kapaklı mekanizması size şöminenizi estetik biçimde açık veya kapalı kullanabilme seçeneği sağlıyor. M-Design sizler için camın ardında asılı bir hava perdesi gibi duran ve ikinci bir hava akımı sağlayan ideal bir hava süpürme sistemi geliştirdi. Bu hava perdesi camdaki iz oluşumunu engeller ve camın haftalarca temiz kalmasını sağlar. M-Design'ın kapak sistemi kapağı 45 derece eğimle açmanızı ve camı bu şekilde dahi yukarı veya aşağı kaydırabilmenizi sağlamaktadır. Böylece camın temizlenmesi gayet basitleşir ve kimyasal temizleme malzemelerinin zemine dökülmesi engellenir.
cam üzerinde oluşabilecek is birikintileri ve diğer lekeler zahmetsizce biyolojik bakım ürünleriyle temizlenebilir. Daha fazla alev veya daha az alev. Ateş bimetal yayların ve mıknatısların yardımıyla otomatik olarak kontrol altında tutulur. Bu sayede koltuğunuzdan kalkmadan ideal yanma sağlayabilirsiniz.